Gorí diban Busidongor ziyólhánar manúic ókkololla dua goríban, Busidongor elakar maa boin ókkololla dua goríban. Ehón bottomane rasta-gáñçe 2000 foijjonto manúic asé dhalar bútore. 2000 foijjonto manúic Bangladec ruwana diyé goto háliya lótiya. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 22 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre ar ekkán information Bangladecór kempolla buli bicí zorurot fúna foré de endilla kessú hotá. Aññí age onoráre hoiyúm de Arkanor bútoror hálotor babote. Arkanor zennán Butidong town asé, Butidong townor mazé Mog terrorist, Mog bagi añára Ruáinggare zulúm goitté goitté beggúnoré rastat lamai félaiyé. Baade yó zeñtté añára Ruáingga yar age lóti Butidong townor mazé refuji boni kempor bútore asé, etará de asé bicí dukkór mazé, yá kempor bútore zeñtté manúic asé beggúnottú biyaram ói giyé goi. Zeñtté niki fula biyaram, aró dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ói. Ehón manúic Mog bagittú mari féla noforibó, beggín biyaram ói mori zaibói de héndilla surot ói aiccé. Kiyólla buli hoilé, elacor honó rasta nái. Héçe yar age lóti añára Ruáinggattú ocúk óile dabai gorí nofaré, aññí yar age onoráre hoilam de asé. Agor zobanar mazé zendilla tulá dabai loiyóre gom óito, héndilla añárar murubbi ókkole kessú tulá dabai hábaiyóre añárar maa boinor baf bái iínoré etodin foijjonto basai raikkíl. Yala aró dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol ór, taráttun basonnán bicí mockil ói giyé goi. Eén óile añára Ruáingga zeñtté elómdar báiyain ókkol asó, onoráttun bicí taakid goríyoré Butidong townor mazé kessú elacor zorurot óiye, dhaktarhána dibolla kucíc gorá foribó. Eén óile aññí hoónottún aró añár uggúa murubbiye, Butidongor uggúa murubbiye kessú hotá hoiyé fura Ruáingga zatire. Aññí onorár muúntu añárar murubbiwar hotágan ekkána gorí fúnai. Onorá meherbani gorí gorí murubbiwar hotágan ekká fúno. Butidongor hálot hondilla de híyan onoráttu yó kúb ocánti laibo, kiyólla Romzan ekkán muúntu aiccé, añára Ruáingga zati iín endilla gorí duk far hoilé etarár hondilla hál óibo de. Yían bicí ocántir hotá, onorá ekkána gorí fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga mozlum musáfir muhájir bái bondú ól, dece bidece tákon de bála asón buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hás gorí Busidongor hárir maincólla ekkána dua goríba, bicí bóyabohok. Ziyólhánar maincór hálot óilde ziyólhánar mazé kela gasór ísa ísa edir manúic zun asón beggún fula biyaram aiyé, fesara biyaram aiyé, beggún fula aiccé. Kela gasór ísa ísa edir de. Ditiyo lombor mazé cúna fera ziyán hoór, Mongri Tong ziyán Saf Bazar eçattú cúna fera ziyán háliya tuli di félaiyé 20 tarík, 2 mac 2025 eriya. Yar fore aziya dinot mazé, aziya adde goto háliya, 20 tarík adde 21 tarík, 2 mac 2025. Yar mazé Kinisir manúic zun asé unore góttu neelai félaiyé, gór gin beggín báñgi félabar. Gór báñgiyóre thal mari félabar, ekkán ekkán bacá mara báiye gór gin beggín báñgi félabar. Titiyo lombor hotá óilde Romfara, Kuñirháli, Morissabil, iyanor manúic dinun beggún ódode loi ainné, aniyóre beggún Fundorang hoóde iyanot loi ainné. Te ei ziníccán buzí manúic ókkole zeçé zeçé manúic ókkol, manúic beggún bóyabohot bicí sintat perecani obostár mazé asé, beggúnore gór sára banai fél de tollai. Aijjó foijjonto kintu Ruáinggar bútore ektelaf táki giyé goi, Arkan, Arkan hoiyóre mukór uttú morer, Arkanot zoi ana kintu. Arkanot zaibolla ehón bottomane kempor mazé alhamdulillah firi bafe Arkanot zaibolla hotábattára hoi fare, ze zagar mazé tin zon uddá dola ói no fare de zagar mazé ehón Ruáingga kempor mazé firi bafe hotá hoit fare, jihador hotá hoit fare de thaimot foijjonto. Aijjó ektelafor mazé manúic ókkol táki giyé goi. Ar zedún báiyain baáre asón, WhatsAppor gurupor mazé zará dec azad gorón, WhatsAppor gurup loiyóre mobailor kunale dec azad gorón, dec azad goitté holom diyóre no fare, holom di holomor haz goríbo, mara de mora foribó, rokto diya foribó, lou diya foribó. Zuge zuge nobir ókkole zendilla goijjé endilla eriya. Kuran adde hádis mutabek ówa foribó. Aijjó foijjonto Ruáinggar moulovi ókkole hodún fotuwa dedde Arkanor zobinor mazé Jihad foroz no yián hoór. Jihad hoñtte foroz óibo, ho bosór baade foroz óibo de? Ei jiníccánor sual eriya. Te etolla zedún dece bidece bái bondú ól asón, ítara yián hoitó sar de Mog bagiye, ARSA aiyóre gólit aibó en hoitó sar. Ar zedún faáti goródde baf bái ól asón, onora yián hoit faro né, Mogor bútoror holiza foijjonto faní óiye goi, eçé ettefak óiye hoiyé de yiánollai. Te azi ettefak óiye buli hoiyóre añára bodhalor hañsat mazé, ferabonor mazé, kerugá bonor mazé bacá mari mariyóre, aijjó de Mog bagiye tablet dedde, tablet ín loiyóre Bangladecor mazé pasar gorí de. Ó faáti goródde baf bái ókkol, háire afsus, 50 bosór, 60 bosór foijjonto zindigi gorí felon. Onoráre besiyóre aziya onorár lidar óle, onorár murubbi óle London barigór goijjé, Pakistan barigór goijjé, Saudi Arab barigór goijjé, Malaysia goijjé, Amerika gór goijjé de. Ódode onorá diyat mazé zará diyuti gorón, ei ferabonor mazé zará asón, ehón bottomane macinot foijjonto ettefak óiye buli hoiyóre ódode bebsa banik gorór, thes tulon onorá, noukattún, zaillattún thes ókkol tuliyóre hoón de, onorá tuliyóre onorá ehón hái no faror, ódode kessú fulic fiyañde hái feler, ar kessú onorár neta ólore diya forer, onorá ódode gulir mukót mazé táikkon de baf bái ókkol. Aziya kiyamotor moidanor din onorá juab ki diban Allar hañsé? Jihad ki fikar gogla bonon niki? Jihad ki fera bonon niki? Biyu kéñçar bútore bacá mari mari thes tulon niki? Aziya Mog ún óilde añárar bafor dinna ducmon, Mog ún keéngorí musolmanoré zulúm gorédde. Busidongor ziyól hánat mazé manúic ól biyák, manúic ólolla dua goríba. Dawot hísafe foóñsai dir. Allataala zodi añáráre sual gorédde óile bicí boro asami boniyum. Ducí niducí zodi forók gorédde óile hosúr bonadde hosúr hísara ei "Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun" hoiyóre dhak maribó de thaimor mazé, mujrim boniyóre zodi añáráttu házir ówa foredde óile, yar sé corom bazi óla noóibo duniyair mazé. Etollá beggúne honó fáit no gorí, beggúne rokto no de, kiyé zan dibou, kiyé mal dibou, ar kiyé dua goríbou, ar kiyé bol dibou, endila goríyóre Arkanor zobinor mazé añáráttu jihad gorá foribó aziyól. Etollá Busidongor hári, Mondur hári, Busidongor Lamar hári, hondila hálot soledde. Onorár egana guccí zarár asó beggúnotte total gún onorá zani faribán. Iín óilde Kinisi, yárfore Cúnaifara, Romfara, Morissabil, Kuñirhali, iínor hóbor. Te manúic únoré zodi ettór tottar gór bañdí dila de onorá, eé, gór bari gorí dila de, zobin kinnó de 200 lak, 100 lak tiya de zobin kinnó de, zobin iín hoçé yá, bari gór hoçé, bazar hoçé, onorár cúnar ufa hoçé, onorár fuain cúain hoçé, onorár maa boin hoçé, onorár maa baf hoçé, aziya gór sára tor sára banai felaiyó. Etollá meherbani goríyóre añára Arkanor zobinoré ferok tini faijjum, Arkanor zobinor azadi añáráttu luwa foribó, añáráre honikka loi no dibó, honikka loi no dibó. Aijjó Saudi Arobor mazé boói boiyóre tai findi findi hoto dhoilla hotá hoón no de hoón né, gurúp kottú aibó de. Añáráre ki mehénnot no goillé asmanottú feresta lamai ki añáráre ei loi dibo de né? Añára zetót mehénnotot lamiyum, Allar nosrot, Allar modot, feresta añárar fáñti nazel tákibo de, añárar fáñti feresta asé, tákibo, añára nosrot ókkol faiyum de. Kintu añárattú mehénnotor mazé lama foribó, to añára sal siriyóre bát hái faribó né bazi ól? Rizik diyé de, rizik ínolla mehénnot goríbolla Allaye zobinor mazé cóçai foitto hoiyé de né, zobinor mazé laimto hoiyé de né? Te yá zodi añára góror bútore Bangladecót boói tákiyóre tabletor ham, cúdor ham, gúcor ham, maramari, dóradóri, hánahani zodi gorédde óile Arkanor zobin ki añáráre hone loi dito aibó né ki? Etollá bazi ól hotár mazé búl óile Allar waste maf gorí diban. Busidongor ziyól hánor manúic ólolla dua goríban. Busidongor elakar maa boin ókkololla dua goríban. Ehón bottomane rasta gáñçe 2000 foijjonto manúic asé yá, dhálar bútore. 2000 foijjonto manúic Bangladec ruwana diyé goto háliya lótiya. Allataala bekkúnoré buzí amol goríbolla, cóhidor moot óibolla, Arkanor zobinot zaiyóre ham goríbolla, janat de mal dibolla Allataala bekkúnoré monzur gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Hás gorí murubbiwar beca beci cúkuriya gorír age. Butidongor hálotor babote kessú fura koumoré zanai di híyanor mazé. Butidongor mazé ziyól hána zenin hoór, iínor mazé muthé Butidongor manúic héen noó. Zedún toún ókkolóttu manúic ókkol Mog bagi ókkolé gereftar gorí gorí ligiyé goi, iín beggún Butidongor ziyól hánar mazé raikkíl. Yar age zenná militari kanunor mazé ziyól hána accíl, óde óde ziyól híinor mazé añára Ruáingga ókkolé liza liza iri aijjé dé Moge. Baade yó zenin Butidongor fara ókkolóttu manúic ókkol tará niyala de félaiyé Moge, iín beggún rasta rasta ói giyé goi. Tará niyala diyóre honó kemp bañdí raikké dé noó. Bola zuri gettina di théri niyala diyé dé góttu héddur. Tóile Ze taráttu thiañ accíl, etará Mog bagi ókkolóre héndilla ekzonor matá gona 20 lak 20 lak thiañ di di tará fargó farairé hom az hom Mondhúr hé kúle accíl. Kintu kessú añárar Ruáingga báiyainde taráre modot gorí gorí Bangladecór hé kúle zon foóñsai diyé de héndilla yó asé. Tóile becá beci cúkuriya mor murubbi ibár fura koumoré hóborgán zanai de híyan, hás gorí ehón Dhálar mazé yó 2000 lóti manúic asé buli hoór, hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati así, añára fottí ekzone dua goríyum añárar mozulum iínolla buli. Acá gorídde onorá Arkanor hálotor babote buzí faijjó. Ehón hoiyúm de Bangladecór muhájer kemor babote kessú hotá. Bangladecór muhájer kemor mazé abbar aiyér embasi ókkol. 23 taríkka Dháhar mazé sófor óibo, tará 28 taríkka kemor mazé zaibó. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, mor elómdar bái boinain, onorá taráre ki hoibá de? Taráre ki hoibá de? Yián añár uggúa murubbi báiye, añár uggúa dustó báiye, fura koumoré, fura Bangladecór muhájer kemor mazé zedún añár Ruáingga zati asé, hín beggúnoré cíkai diyé. Ki huá foribó de, tuáñra hone hone aiyér de, hon sistem loiré hotá hoibá de híyan onoráre cíkai diyé hísafe aññí onoráre e murubbiwar hotágano fúnai. Bicí cúndor gorí hotágun cíña diyé, onorá giyó de hébaré toó bicí cúndor gorí hotá hoiyé de añárattú zana asé, bicí kúci óiyi. Añárar elómdar báiyaindólla bicí cúkuriya goijjí, onorá héndilla embasi ókkolóre cúndor gorí buzái diyó de yíanor mazé. Baade ebaror mazé aiyér de híin ó dhoóñr dhoóñr embasi ókkol, iínoré ki buzáiba de yían añárar murubbi báiye, añárar bái báiye hoiyé, onorá ekkána gorí fúni soó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aññí ekkán kempor maincóre ekkán elan gorí dito saár. Kempor 33 cán kempor maincóre hoóidde aññí BBC Umar báiye. UNHCR, Geneva de UNHCR aibó, Filippo Grandi aibó, Antonio Guterres aibó, ar uggúa maiyafua aibó. Iín beggún boro ofisar, 23 taríkka din Dháhar mazé aibó, 27 taríkka Kutupalong kempe, refugee kempe aibólla, yían tará elan goijjé, yían tuáñráre zanai domón de, ar tuáñra demonstration goríba, tuáñrar hostor kahini ullek gorí hoói diba. Añárar dec, añárar justice sai, añárar zaga añára sai, añárar land añára sai. Diba Mog bagiye añárar farare dohól goijjé, híte uggúa terrorist dohól gorí no fare. Añára Bormar loi no táikkum, Mogor loi no táikkum, añárar dec, añárar simanto, añára sai. Héndilla hoói onorá refugee kempor public ókkol, tuáñra demonstration mazé elan gorí dibálla onurod goijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Chongda Democracy Opposition torofottí Dhaka di aññí hoóidde Umar báiye, aññí tuáñrar bái, zati bái, decóiya bái, koumor zatir gulam báiye hoóidde. Aññí onorár bái, añára refugee camp, 33 cán camp asé. Makeshift 33 cán camp, tuáñrar hañsé elan gorí diya zar, UNHCR aibó, boro ofisar, Antonio Guterres aibó, UNHCR boro uwá. Bekkún boro high level, inor uottí ar nái, bekkún headquarter tí aibó, inor uottí boro ar nái. Beci boro. Itará zendilla hoibo endilla. Ar añára Mogor loi no táikkum, Bormar loi no táikkum, añára fara, añára elaka beci maijjé, aijjé, zulum goijjé, kidnap goijjé, broom fire goijjé. Onorá bekkún hagos kolome liki dibálla onurod goijjí. Onorá demonstration tuliba, you are seeking for justice. Onorá justice kúziba, bisar kúziba. Añára refugee camp mazé ek din ek rait óite asé. Añára nize decor mazé nize zaito sai, añára dec, añára tuáñra 24 gonta saile añára decán sádin gorí loi dito faro. Añára uggúa ocókai refugee, tuáñra héndilla hoói hagos fotro likiba. Aññí tuáñrare ziyán hoói yían goríba. Ar refugee camp mazé onorá unity óiye bekkún stand up goríbálla onurod goijjí. UNHCR bidecótti aibó, 23 taríkka Dhahat aibó, Dhahattí 27 taríkka refugee camp mazé aibó. Mui tuáñrare elan gorí domor, hoómor, zanamor. Tuáñra you are justice kúziba, bisar kúziba. Refugee camp mazé inna crime or hone gorá far, Moge gorá far de. Buddhist government agent asé, refugee mazé crime gorá far de, í Moge Bormaye, age Bormaye plan goijjé, Yunus Borma plan goijjé, genocide goijjé Moge. Moge ehón Mog bagiye añárare lain tok gorer, Moge maille, Moge ye marer, Bormaye marer. Añára Mog loi Borma loi tará uggúa, tará asé camp planning issue gorer de. Ó rifuji bái ókkol, mor bái ókkol, mor zati bái ókkol, mor kolma bái ókkol, mor decóiya bái ókkol, mor kolizar tukura bái ókkol, tuáñra ettefak óiye de, milamisi óiye de, tuáñra justis kúziba, bisar kúziba. Añára 24 hour mazé onora UN e añárar decán sádin gorí loi dito faro. Kiyólla loi no dór? Kiyólla añárar rifuji laif or mazé añárare zibon nosto gorór? Rifuji kemp or mazé ek din ek bosór zaito asé. Yían onora ulluk gorí hoi dibar lai onurod goijjí. Mui yó Dhakar mazé añí yó hoi diyum. Añí yó dorkás tarare di zaiyum. Tuáñrar hañsé yían pec gorá zar, onorar hotá loi, añárar hotá loi, den tu uggúa uggúa goríbo. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya, hás gorí onora beci beci sáñte táki gorí añár hotágun kúla hal fúno de yíanor mazé onorare beci cúkuriya gorír. Tóile añár elómdar báiyain ókkol, Bangladecór muhájer kemor mazé asó de, fura koumolla báfa sinta goródde, ar héndilla embasi ókkol ailé hotá buzáiba de hétarare, añí yó kissú hotá hoiyúm. Onora ítara aibó de 28 tarikká, 28 tarikká. Aiyédde haliya 23 tarikor mazé tará mothé sófor goríbo de Dhakar mazé. Eén óile aró 3 din mazé cómoi asé. E 3 dinor mazé onora ki hoibá de, hondilla sistem loi buzáiba de, manúic hone hone zaiba de. Yían onora beggún nal gorí gorí ekkada habosor mazé, cóular mazé lekí, komplit nal gorí rakíba. Ar hotá hoité yó fori fori hoibá, taráre fúañti yó habos ekkada dibollá nal toiyari gorí rakíba. Ze habossán onora héndilla añárar nosíbot no óiyo de, ziyón zagar mazé diya foré híyón mazé di no faré de tálla añára aij foijjonto edún duk faidde. Tóile endilla kissú manúic embasi dhoóñr dhoóñr decóttu, Amerikáttu, híla dhoóñr dhoóñr dec ókkolóttun aiyóre añárar hál haliyot saibólla aiccé de híinoré zodi ki añára áte áte ekkada habos di faridde óile, incáalla, añárar mamalagan duniyaiye sai faribó, duniyaiye buzíbo, duniyaiye dekíbo, añáráre hondilla gorí Mog loi militari loiyóre uggúa óiyóre añáráre zulúm gorédde híyan. Iín honó añáráre Moge zulúm gorédde noó, iín militari bol doonor zoriya añára edún zulúm háidde. Noóile Arkanoré Moge kobza gorí félaiyé buli hoór, Moge loi félaiyé buli hoór. Arkan de ehón militarir mazé nái, militariye Arkanor mazé network no der, ek lombóror hotá. Tará Arkan háraf óile, tará zodi ki Arkanor mazé network salu gorí dito buli, añára Arkanor mazé hondilla hálot ódde yían añára dinor hóbor, militarir hóbor, militari loi faittám. Baade yó duniyaiye sai faittó añárar Arkanor hálot. Ehón Bormaye Arkanor network, telefonor network bon gorí doonor zoriya añárar Arkanottún dinor hóbor dine niyeli nuaiyér. Héndilla ek sáfta baade, 10 din baade taráre zulúm goijjé din ekbar mazé añára lot fai de. Hondilla óile híya yó tará Mogoré beci thiañ diyéri, añárar Ruáingga fuain kessú Mogor fuañti táke de héndilla fuain asé, hé taráre kessú thiañ foicá hábai, 1 lak 2 lak héndilla ek kinare mikká mazé zai, 2 4 10 minit hotá hoiyéri fura koumoré zanai fare de héddur. Arkanor mazé zennán Butidong town asé, híyanor Ruáingga zenin asé, iínoré beci ektorfiya zulúm gorér, bóle ektorfiya zulúm gorér. Zulúm gorédde, ó báiyain, yiánottún añáráttu hálas ówa forer héen goillé, añáráttun e zulúm iín duniyairé zanaibólla beci toiyari lowa foribó. Baade yó añárar murubbi foóila báiye hoiyé fán, kiyé holom loi goró tará holom loi goró, bisar loi goró de tará bisar loi goró, larái goró yá toiyar ói zogói. Arkanor mazé larái nogoríri añára honókiyé decór acá gorí nofaijjúm. Añára Arkanot zaiyum buli hoiyóre muthé añára acá goillé óibo néki? Arkanor mazé ki goillé zai faijjúm de yían añáráttu báfa foribó de age. Hás gorí toó hotár boittá hotá yían hoóidde, onorár hañsé becá beci cúkuriya, Bangladecór muhájer kemor mazé zenin añárar Ruáingga maa boinor baf báiyain asó. Beci beci báiyain, juan báiyain ókkol toiyar ódde héndilla añára fúnir, dekír. Beci kúci óir. Agor thaimor mazé tinzon dol óiyeri nizor parsonali hotá hoi nofattó de zagar mazé, ehón Bangladecór mazé, e muhájer kemor mazé lak lak manúic mojlis gorí gorí jihádolla dawot di fare. Hás gorí dilor bútottún Bangladecór hókumotoré selut zanai añí. Ó mor báiyain, Bangladecór hókumote eddúr añáráre fárot gorí donor zoriya aziya añára lak lak manúcor muúntun jihád boyan gorí faredde. Etodin foijjonto añára gorí nofarí, zenne Bangladecór hókumot, furan hókumot, Awami Lig kanun accíl. Ibár mazé añára Ruáingga beci sifot accíl de, kiyólla hoilé tará eri Bormar hókumot loi ar Mog bagi loi uggúa. Etolla añára giyói de thaimor mazé kessú ham gorí nofarí. Ehón hókumot nuwa bodolti. Zettór mazé noya petition óiye, ehón Daktor Yunus sáb 70 petition diyé dé. Tóile muúmikká thaim ot bút óibo, héba thaim híbar mazé hondilla óne biccác nái. Añárattún thaim ibá Daktor Yunus sábor átor mazé tákite añárar mamalagan honó hál gorí felonnán beci behétor dekí aññí. Acá gorí de onorá yiáno buzí faijjó. Ehón onoráre 1 minit aññí aññí hotá hoiyúm. Zeno añára Ruáingga Freedom Tonzim, ARA, onorá beggúne Nobi Hóson gorí foilé sinó, etarár torfóttu ekkán cóola niyalaiyé. Mane, statement leikké, statement yián nan onorá ze zentú faro héntu share goró, añár uggúa báiye personal diyé, yián nan share goittó hoibólla. Yián de asé tará hoiyé dé Mog bagir hélaf hotá. Añárattú ze honó uggúa tonzime Mog bagir hélaf hotá hoór héngole, yián añárattú duniyaré zanon sá, hétara honó nizolla hoiyé dé no, tará zendilla goríbo gorók, agor thaimor mazé, honó thaimor mazé, tará hoódde hotágan ki, yián añárattú saáiyorí, koumor muúntu zanon, duniyar muúntu zanon nan, aññí añár nozdikor mazé, añárar ekkán hók bone héngoi, onorár muúntu aññí ekká tulí dóijji. Statement yián ARA Nobi Hósonor gurufóttu niyalaiyé dé, yián nan ekkán onorá ze zentú faro héntu share goró, zaga bo zaga yiántu loiyóre lekáleki goró, yiánoré gom gom elómdar báiyainde English or mazé fori sára duniyaré zanai do. Acá gorí de onoráre aññí buzái faijjí. Aziya añár hotá eddúror mazé fúrai dir, añár hóbor sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.